Esei ta bèrdat. Nos a aserká e persona ei pasobra ta insólito kon bo ta ta bo ta trahando 25 aña pa un kompania loyal, anto bo ta mira ku e doño di trabou si ta haña tur benefisio, ta bai dilanti, i abo ku a sirbié 25 aña, aki 7 aña bo ta bai ku penshun i di kompania bo no ta risibí nada sino ta e AOV. Nos a aserk'é splikando na e persona ei òf puntr'é ku kaminda di traha si tin un pensioenregeling p'e. El a bisa nos no. Nos a ofresé pa nan tur organisá, nos lo defendé nan i pa e 7 añanan ku a kete, si nos drenta einan, sigur nos lo bringa pa tin un pensioenregeling. Wak, e kos ku nos a trese dilanti aki no ta pa wèrf hende aan pa buska hende pa AFBW. Pero mi ta kere ku tur hende ku ta traha tin derecho di ora bo kabi traha, bo ta ba, bo tin un penshon hustu, bo a traha loyal pa e kompania, e kompania bai dilanti i mi ta kere komo gratitut na esei nan mester por kompensá bo ku un penshon. Awor kon abo por traha 25 aña pa e manera? Anto ora mi bisa e manera ta su amigu, mi di imposibel, e manera por ta bo amigu. Si e ta su bon amigu, el a regla, meskos el a regla pa su famia, el a regla pa abo i e sobrá trahadónan tambe tin un penshonregeling ku ora bo ba bo por biba un tiki mas desente. Anto ku esaki mi ke hasi un alerta, un yamada tambe na tur hendenan ku ta traha. Bo no mester, esaki no ta yamada pa direktamente bo bin AFBW. Si bo ke bo ta afiliá na kualke otro sindikato. Bo san organisá pasobra ora bo ta uní bo tin forsa. Anto pa e ora ei, ora bo organisá asina aki e sindikato ku bo a representá bo para pa nan tin den e cao un pensioenregeling pa bo pa ora bo kabi traha bo por disfrutá di e pensioen ei i ku e AOV bo por biba un tiki mas desente. Señor Capella, bo ta kere ku tòg e klase trahadó, sigur nos hendenan lokal, falta informashon pa loke ta nan derechinan? No, mi no ta kere informashon dirèkt. Mi ta kere e miedu. E miedu te ainda ta un ròl grandi i e represaya.